Ja sam se za medicinu, to jest ne mogu reći odlučio, nego sam shvatio da ću se time baviti zapravo već u djetinjstvu, u osnovnoj školi, jer gledajući oca liječnika nekako mi je bilo to zanimljivo zašto se ljudi razbole, kako im pomoći, šta je u pozadini toga. Htio sam razumjeti zašto nastaju bolesti i kako funkcionira medicina. Tako da sam vrlo rano znao da ću se baviti medicinom. Znao sam da želim biti neka od internističkih struka, a gastroenterologija mi se svidjela zbog svoje šarolikosti bolesti. Nije fokusirana samo na jedan organ kao neke druge subspecijalnosti interne medicine. 10 najčešćih tumora koji zahvaćaju ljude, odnosno malignih bolesti koji zahvaćaju ljude, nekoliko njih spada upravo u domenu gastroenterologije. S druge strane, simptomi koje mi obrađujemo su zapravo prisutni kod vrlo velikog dijela populacije. Prije ili kasnije velik broj ljudi zapravo doživi neke od probavnih smetnji koje ga onda natjeraju da potraži gastroenterologa. Tako da gastroenterologija definitivno spada među, ja bih rekao, najšire potrebne grane medicine. Polipi su izrasline sluznice probavnog sustava koje su u početku dobročudne, međutim, nastankom dodatnih mutacija unutar njih, one mogu progredirati u karcinom. Kad govorimo o debelom crijevu, polipi su izrazito važni zato što njihovim pravovremenim odstranjivanjem možemo spriječiti pojavnost karcinoma. Neki polipi u startu u sebi sadrže žarište, maligno žarište, žarište karcinoma, i takve lezije također adekvatnim tehnikama resekcije možemo ukloniti i prevenirati potrebu za daljnjim kirurškim liječenjem. Dakle, možemo izliječiti bolesnika sa polipom koji ima maligni karakter. Manje polipe u mogućnosti smo odstraniti i kod prve ambulantne kolonoskopije ili gornje endoskopije, međutim veće, kompleksnije, zahtjevnije lezije zahtijevaju liječenje naprednim endoskopskim tehnikama kao što su mukozektomija u dijelovima ili endoskopska submukozna disekcija. Takve veće zahvate u pravilu izvodimo u kontroliranim uvjetima uz podršku multidisciplinarnog tima, anestezije, kirurga i drugih, i takvi zahvati zahtijevaju hospitalizaciju, odnosno ostanak u zdravstvenoj ustanovi preko noći, radi monitoriranja i pravodobnog detektiranja eventualnih komplikacija. Kad govorimo o karcinomima, konkretno karcinomima i ranim karcinomima i premalignim lezijama, moramo znati da se u pravilu gotovo pa svi rani karcinomi otkrivaju slučajno. Rani karcinomi probavnog trakta, i kad govorimo o jednjaku i o želucu i o debelom crijevu, ne daju nikakve simptome. Mi ih možemo naći ili preventivnim pregledom ili kod pacijenata koji dolaze na endoskopski pregled zato što imaju određene tegobe, bilo od strane želuca, bilo od strane debelog crijeva, koje ih na neki način prisile da potraže pomoć gastroenterologa. Gastroenterolog onda preporuči izvođenje endoskopskoj pretrage. Ljudi se boje tumora, ali ako ste u mogućnosti reći mu da ima tumor kojeg ćemo moći endoskopski izliječiti, bez da će ga išta boliti, bez da će ga čekati ikakav kasnije kompleksni oporavak, onda mu donosite odmah sreću jer mu olakšate prihvaćanje mogućnosti da ima moguće rak probavnog trakta. Tako da pacijenti su u pravilu vrlo zadovoljni i sretni ako smo im možemo na temelju karaktera te lezije koju smo našli ponuditi odmah i endoskopsko liječenje i utješiti ga da neće morati ići na operaciju. Ljudi se boje operacije, endoskopskih zahvata se zapravo puno manje boje i plaše. Današnja suvremena kvalitetna endoskopija, znači jako je bitno govoriti o kvaliteti, kvalitetna endoskopija podrazumijeva korištenje zadnje generacije endoskopa koji imaju
mogućnost prikaza visoke razlučivosti, znači onaj HD prikaz, i uz to imaju mogućnost virtualne kromoendoskopije. Sa endoskopima standardnog prikaza, kako smo ranije koristili i kako se nažalost još uvijek dosta široko koriste u zdravstvenim ustanovama, s tim starijim endoskopima nismo u mogućnosti vidjeti sve te detalje koje danas zahtijeva kvalitetna suvremena endoskopija. Endoskopska pretraga koja je suvremena i kvalitetna zahtijeva upravo korištenje tih endoskopa zadnje generacije. Zato mi je užasno važno da i u ovom radu koji imam mogućnosti obavljati u Poliklinici Ambruševa, da imam na raspolaganju endoskope zadnje generacije koje imaju sve te karakteristike koje su nužne za visoko kvalitetnu endoskopiju. Ja nastojim i svojim pacijentima, a i prijateljima, članovima obitelji i ostalima objasniti važnost preventivnog pregleda i neopisivu korist koju takav pregled donosi. U slučaju da nađemo premalignu leziju, mi ju možemo liječiti, ili rani karcinom, možemo ga izliječiti i na taj način spriječiti da pacijent razvije onaj pravi karcinom koji će zahtijevati ozbiljno kirurško, onkološko i ostalo liječenje. Tako da je važnost odlaska na, ajmo reći, na kolonoskopiju daleko nadmašuje nekakvu nelagodu koju će pacijent, odnosno osoba, iskusiti prilikom čišćenja. Za nekog ko ide na pregled u anesteziji, zapravo jedini nelagodni trenutak je to provođenje čišćenja crijeva. Međutim, kažem, korist daleko nadmašuje nekakvu eventualnu nelagodu. I mislim da to danas ljudi sve više i više shvaćaju, jer nažalost vidimo sve veći broj mladih ljudi, govorimo o ljudima u 40. godinama života, pa čak neki put i prije 40. godine koji nam dolaze u stadijima gdje već imamo pravi onaj veliki karcinom razvijen. U Poliklinici Ambruševa, osim dijagnostičkih postupaka koji se vrše na najvišoj mogućoj razini kvalitete u skladu sa suvremenim standardima i smjernicama, danas nudimo i čitav niz terapijskih endoskopskih postupaka koji uključuju liječenje premalignih lezija, dakle polipa, i ranih karcinoma probalnog trakta. Danas ovdje smo u mogućnosti izvoditi i suvremene postupke kao što je endoskopska submukozna disekcija, koja je zahvat koji se proširio po svijetu zadnjih 15 godina, se izvodi u sve više centara i koji danas predstavlja takozvani standard pri liječenju ranih karcinoma i polipa, kompleksnih polipa kod kojih postoji određena šansa da se u njemu krije rani karcinom. Karakteristika tog zahvata je da se dobiva jedan uzorak sluznice, veći ili manji, koliko je potrebno, koji je u potpunosti, znači kojim se lezija u potpunosti odstranjuje i omogućuje se adekvatna patohistološka analiza i nakon te patohistološke analize u mogućnosti smo pacijentu reći da li je on izliječen od ranog karcinoma ili je ipak taj karcinom otišao u dublje slojeve tkiva i bit će eventualno potrebno dodatno kirurško liječenje. Ovdje raspolažemo svim potrebnim uvjetima za kvalitetno i sigurno izvođenje postupaka endoskopske resekcije premalignih promjena i ranih karcinoma probalnog trakta. Tu su nam na raspolaganju anesteziološki tim, medicinska sestra koja skrbi o pacijentu i nakon samog zahvata i imamo mogućnost noćenja u ovoj ustanovi kako bi se izbjegle potencijalne komplikacije i kako bi se osigurala identična skrbi koju bi pacijent dobio u suvremenom kliničkom bolničkom centru. Postoje brojni poremećaji koji mogu dovesti do otežanog prolaska hrane kroz jednjak, što se zove disfagija, a među kategorijama koje izazivaju te poremećaje spadaju i poremećaji motiliteta jednjaka. Među poremećajima motiliteta jednjaka na prvom mjestu, odnosno najčešća bolest, je ahalazija koja ima 3 svoja tipa. Pacijenti sa ahalazijom imaju izrazite probleme sa prolaskom hrane, zapinjanjem hrane u jednjaku i sa vraćanjem hrane nazad iz jednjaka u usta u obliku spontanog povraćanja. Neki pacijenti gube na težini i dio bolesnika imati će i bolove u prsima kao posljedicu određenog spazma mišića jednjaka.
Zahvat koji je danas na prvom mjestu u liječenju ahalazije i drugih spastičnih poremećaja motiliteta jednjaka, kao što su distalni ezofagealni spazam ili natkrekar jednjak, zove se peronalna endoskopska miotomija ili skraćeno POEM. POEM je metoda kojom se kroz usta postiže izlječenje, odnosno nestanak tegoba ahalazije, za što se ranije morao koristiti kirurški zahvat, rezanje mišića jednjaka izvana. Po Poliklinici Ambroševa raspolažemo svim potrebnim uvjetima za adekvatno liječenje ahalazije metodom peronalne endoskopske miotomije. I sretni smo što ju možemo ponuditi kao terapijsku opciju našim bolesnicima. Većina ljudi teško može stvari koje se odvijaju u endoskopskoj sali nazvati lijepima, jer obično uključuje krv, sluz i ostalo. Međutim, komplicirani endoskopski zahvati danas često traju dugo, neki put i više sati, te je vrlo važno imati u sebe tim ljudi s kojima se može dobro surađivati i koji će biti smireni i kod nekakvih i težih izazovnih situacija ostati sabrani kako bi se zahvat dovršio na obostranu korist. Najljepši osjećaj je kada uspješno završimo kompleksni endoskopski zahvat i kad znamo da smo se uz trud i vrijeme koje smo utrošili na tog pacijenta da smo uspjeli postići da on bude endoskopski izliječen. To pruža jedno posebno zadovoljstvo i osjećaj ispunjenja zbog kojeg u konačnici ovo i radimo.